peb niam txoj kev hlub uas peb niam thiab peb txiv tau muab rau peb, nws yog ib yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws los yog tias yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws. Thaum uas peb niam peb txiv nrog tseem nrog peb nyob, peb saib zoo li nws cem cem peb los yog hais tias hais hais peb kawg nkaus, ua rau peb dhuav dhuav thiab ntxub ntxub peb niam peb txiv kawg nkaus. Tab sis lub sij hawm uas tsis muaj peb niam peb txiv lawm, koj mam li pom los yog tias paub hais tias peb niam peb txiv hlub peb npaum li cas. Qhov lawv ua hnub ua hmo hais koj ntawm no, vim yog lawv txhawj txhawj tsam uas peb lub neej tsis zoo los yog hais tias peb lub neej raws tsis cuag luag lawv thiaj li tau ua hnub ua hmo hais peb xwb. Tab sis peb ho muab xav ntau dhau los yog hais tias ho muab xav tshaj mus lawm thiaj li ua rau rau peb ntxub ntxub los yog hais tias dhuav dhuav peb niam kawg nkaus. Tab sis thaum peb niam peb txiv tau ncaim peb mus lawm, peb mam li pom tau hais tias luag hlub luag niam luag txiv npaum li cas. Yus mam li nco txog ces thaum no twb tsis pom koj niam koj txiv nyob qhov twg los kwv tij Hmoob. Yog li ntawd yog hais tias nej tsoom Hmoob uas nej ho tab tom mloog rau kuv qhov live video ntawm no, thov nej ho pab mus hlub rau nej niam nej txiv kom ua tsim nyog qhov uas lawv hlub nej los yog hais tias tsim nyog rau qhov uas lawv yug nej los nyob rau lub ntiaj teb ntawm no ib zaug. Txawm tias koj niam koj txiv yuav ncaim mus lawm los nws thiaj li tsim nyog rau koj. Yog koj tsis ntxov hlub tam sim no, txog rau lub sij hawm uas koj niam koj txiv nws twb nqus ib pas tsis tuaj lawm, koj mam li mus hais lo lus hais tias hlub, los yog koj mam li mus quaj mus qw hu ntuj hu teb los thaum no tsis pom koj niam thiab koj txiv nkawd sawv qhov twg los teb rau koj los yog hais tias los hais rau koj ib lo lus ntxiv lawm os.